Nili PWD Department Officer atum bainong chuchot si office abangke chidam dipin Lakhang Korapho Nilip MAC constituency ke parlopon proper chokyula mati Nilip block adung head start tok bi arong along Nilip apartment si ke palangchari dunchi pupen PWD department nang dilo Bonsi tami kachelang dunchi kali si habit pangram thusai lapen ke manghume me abangke PWD in charge lapen staff atum anta chedam depin pusi tebok terai atum pet nang thandun lapen kam ki claim vek abangta nang thandun Lasi konsil atum aphan kam ka chiklem kedet atum aphan pasang pon lap nang ji puta rod atum pen ki hangpon pidu Athe lason bainong chuchot ke thang ka ching thur ji aphan ali avidet ason pusi chirok tok arad atum pen nang thandun Tangte angton pen alam thile arjupon lonang Sigang wang ti nang lilada pilan chasto laga non botaman sugdar siklam ko sugdar iklam nang li sugdar postan siklam kali ini ko office staffen na ko mane nang pe lo la ko hisap la office kholi tha ja tha ko yal just no pi bang ka wada office kholi po bayan pen baji 9 baji pe kholi staff ke lada ke ni tungwang bon pen bong ta da staff the bong le si staff bang and la ni staff man botaman ke non bang phogala bang for staff do mama amen man ke la ni tum borbu la mohon lo la pen bidu lo la pen ko rensing lo la pen ni lo asan ako nyu thala be do ri be la ke daka sorga li be sok ta la tungwang we ahu dak ba ahu tungmen tuni pen ko kam an abidat pen si la son kam bang an wang ja la ha te la office repairing pe ni lo person phan wang ma thang da wang we la hai bang ri long le lang sor cha staff la bam pp in charge lo da do ga non ga ni in charge ma la sa to hi chini la pp ko son son claim nei ma la ga sa to ni ko pp ar pu tun lo la ga do ga tun abang li bang pu tun la bang non la bor bu bang ke la ke bor bu le mon se bang ka la bang bor bu lo tame ke la pele berong la bang ke la ke pele la ke sia la sia la ka road ma da do lo ko la dai hindu में do अच्छा चिकलू में ने बताएं यानी निगम दावा वाला लगा la tung batai ni ta ahut pan ba ahut pen bel है ला asan ini ke bang bel है Nili Pen Procasteron Report Karbi Life